Sajeroning nincapang ekonomi Bali, makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang, sakadi antuk ngadungang promosi wisata sareng produk UMKM Bali. Parindikan puniki kabaosang Ketua Kadin Bali, Anak Agung Ngurah Alit Wiraputra. Ketua Kadin Bali, Anak Agung Ngurah Alit Wiraputra maosang, sajeroning nangiang pariwisata Bali, makudang-kudang pangupaya majanten sampun kalaksanayang. Parwirausaha kaptiang prasida ngawigunayang satunggal selah usaha sarwenten. Anak Agung Ngurah Alit Wiraputra nuegang, produk lokal Bali kawentenane patut kasokong, mawinan sida ngimbangin panglimbak pariwisata ring Bali. Pangrauh wisatawan ka Bali mangda prasida ngicen pawasana becik majeng UMKM Bali pamekas ring pemasaran. Pelaku usaha Bali taler kaptiang prasida nglaksanayang inovasi ring produkipun. Pertumbuhan ekonomi Bali tahun ini, awal tahun ini, semester pertama 2018 ini memang tidak sebagus tahun 2017 kemarin. Saat ini yang dirilis oleh BPS adalah 5,6%, sementara perkiraan Kadin hanya 5,4%. Dan tahun yang lalu, kuartal pertama itu sampai 6,25%. Sehingga memang sangat menurun untuk produk. Jangan pariwisata saja kita promosikan, tetapi produk-produk lokal kita tetap tidak terjual dengan baik. Saya pikir ini harusnya pemerintah mulai memikirkan bahwa ke depannya setiap promosi pariwisata harus dibarengi dengan promosi produk-produk lokal. Penyebab produk kita ini kan terdorong sebagian besar oleh pariwisata. Pariwisata ini secara equal dia meningkat, tapi perdagangan yang mendukung pariwisata ini tidak signifikan meningkat. Dane ngwewehin, yening pariwisata sampun sida nyokong promosi produk UMKM Bali, ekonomi Bali jagi setata mecikang. Desa Karyani miwah Winata, Bali TV.